Ӕрӕджы цы хабар ӕрцыд, уый тыххӕй алчидӕр фехъуыстаид. Ацы хабары тыххӕй уымӕй размӕ дӕр бирӕ ныхас цыди мӕ баст у Хъырымимӕ. Алчидӕр ӕй зоны, мӕнӕ дзы цы хид байгом и, уый тыххӕй чи нӕ дзырдта, ахӕм нал баззад. Фӕлӕ ӕрӕджы иу дыууӕ-ӕртӕ къуырийы размӕ нӕ тӕккӕ ахсджиагдӕр ӕмӕ вазыгджындӕр бӕрӕгбон куы уыд, фарӕстӕм май, уӕд махӕй Ирыстонӕй ацыдысты Доййаты мыггаджы минӕвӕрттӕ ӕмӕ уыдон дӕр цавӕрдӕр хид мах ӕмӕ Хъырымы астӕу сарӕзтой. Цавӕр хид, уый тыххӕй аныхас кӕндзыстӕм Дойаты мыггаджы минӕвӕрттимӕ. Сергей, Барис ӕмӕ Таймураз абон нӕ студийы сты ӕмӕ фӕбӕлвырддӕр ӕй кӕнӕм. Цӕй тыххӕй уыди, цыд, уый тыххӕй ма йын дыууӕ нысаны. Фыццаджыдӕр нӕ хъайтар Хъырымы ныгӕд чи рцыди, дыккаджы дӕр та Хъырымы йын цы дынджыр кадимӕ ма уӕд гыццыл балц тыххӕй аныхас кӕнӕм Сергей аныхас ал кӕнӕм хъайтары тыххӕй, уый тыххӕй ӕмӕ ӕз Таймуразимӕ куы ныхас кодтон уымӕй размӕ, уӕд ма фылдӕр бакодтам гӕнӕнимӕ ӕрмӕст балцы тыххӕй мӕ Хъырымы цытӕ цӕуы Доййаты Давидимӕ баст, уый тыххӕй чидӕртӕ нӕ зоны, фӕлӕ ма гӕнӕнимӕ Давиды тыххӕй дӕр йӕхи тыххӕй дӕр нӕ зонынц адӕм. Мӕ ма уӕд Давиды тыххӕй гыццыл бӕлвырддӕр уал радзурӕм, цӕмӕй чи нӕ зоны, йӕ базона, чи у, цы у мӕ цы сарӕзта уыцы тугкалӕн хӕсты рӕстӕг. Дойаты Давид уый хӕстмӕ куы ацыди, уӕд снайперы скъолайы сахуыр кодта ӕмӕ снайпер уыдис. Ӕмӕ Хъырыммӕ цалынмӕ бахаудта, уӕдмӕ дӕр фашисттӕ кӕй хонынц, уыдонӕй ныццагъта тынг бирӕ ӕмӕ ма Хъырыммӕ куы бахаудтой, Хъырым бирӕ фӕци немыцы бын ӕмӕ йӕм тыххӕй бабырстой мах ӕфсӕдтӕ. Десант-иу скодтой. Мӕ Давид дӕр уыдонимӕ уыди мӕ ӕдӕппӕтӕй фесӕфта 226 немыцаджы, фашисты. Чи офицертӕ? Фондз ӕмӕ ссӕдз дзы офицертӕ уыди, ӕхсӕз снайпертӕ ӕмӕ ӕнӕуи салдӕттӕ. Уый тынг стыр нымӕц у. Афтӕ зӕгъӕн и дыууӕ ротӕй иунӕг адӕймаг. Мӕ Керчы фӕмарди, уым ын скодтой цыртдзӕвӕн, Керчы баныгӕдтой ӕмӕ йын стыр кад и абоны онг. Йӕ номыл ын скодтой скъола, ӕстӕм скъола. Мыл скъола нал и, мӕ та ныр ног скъола байгом и, дыууын ӕхсӕзӕм скъола, тынг стыр скъола. Ӕртӕ дзы спортзалты ахӕм стыр скъола. Ӕмӕ йӕ номыл скодтой скъола. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ацыдыстӕм мӕнӕ Дойаты минӕвӕрттӕ, абӕрӕг сӕ кӕнӕм, куыд фарастӕм мӕй. Куыд ныццыдыстӕм, куыд нӕ суазӕг кодтой, мӕм цы диссӕгтӕ федтам, уыдон мӕнӕ Таймуразмӕ Барис радзурдзысты. Ӕз дыууӕ хабары мӕ радзурын фӕнды, уыдон афтӕ ӕхсӕв дӕр Ходермӕ рӕсӕгӕй фынӕй дӕр нӕ кӕн. Куы ныццыдыстӕм, уӕд нӕ хом паром кӕй хонынц, уымӕй куы рхызтыстӕм, уӕд нӕ хом скъолайы директор кӕй номыл у, Давид ном цы скъолайыл сӕвӕрдтой, ой, мӕ сӕ министр образования, уыдон нӕ размӕ ӕрбацыдысты мӕ нӕ акодтой. Ну, иу хатт мӕ мӕнӕ Таймураз мӕ Барис радзурдзысты, фӕлӕ куыд цыдыстӕм, фыццаг нӕ аластой сӕрмагондӕй Давиды ингӕн кӕм и, кӕм ныгӕд ӕрцыд, уырдӕм. Мӕ бацыдыстӕм, уый стыр диссаг, уый тыххӕй йӕ дзурын. Куы бацыдыстӕм, уӕд дзы ис иумӕйагӕй ныгӕд кӕм сты, салдӕттӕ, мах салдӕттӕ, ой, ӕмӕ дзы стыр цыртдзӕвӕн. Разӕй та цыппар ингӕны, цыппар хъайтары ингӕнтӕ. Давид, Алиев, мӕ иумӕ ма дыууӕ уырыссаджы сӕ мыггӕгтӕ сын нӕ бахъуыды кодтон. Мӕ мах уым ӕрбаййӕфтам сылгоймаг, Давиды цыртыл ӕвӕрдта дидинджытӕ, афтӕмӕй йӕ ӕрбаййӕфтам. Мӕн ӕм стыр диссаг фӕкаст, ме бафарстам, чи дӕ? Ӕмӕ афтӕ зӕгъы, мӕнӕ фыццаг цы скъола уыди, йӕ номыл ӕз дам уым ахуыр кодтон. Ӕмӕ ӕвдай фӕндзӕм азы фӕци ахуыр. Мадам нӕ иу директор кодта ардӕм ӕстӕм мӕй, мадам иу ацы цыртыл дидинджытӕ ӕвӕрдтам. Ходер, мадам, алы аз дӕр ӕрбацӕуын, Мадам, ам дидинджытӕ сывӕрӕм. Мӕ уый диссаг у. Ӕмӕ афтӕ дӕр рауад, мах бацыд, ӕмӕ уыцы сылгоймаг уым ӕрбаййӕфтам. Стӕй дисӕй амарди, мадам, иуылдӕр дойатӕ стут, мӕ уӕсӕй куы лӕууыдыстӕм. Дам дойатӕ. Диссаг сӕм фӕкасти, ерысӕй куы рахызтыстӕм, мӕнӕ куы федтой. Иннӕ хабар, уый та скъоламӕ куы бацыдыстӕм, уӕд стыр скъола, аив скъола ӕмӕ дзы фыст уырыссагау школа имени Героя Советского Союза Давида Доева, Тибоевича Доева. Стӕй мидӕмӕ куы бахызтыстӕм, уӕд уым дӕр стыр къулыл йӕ къам ӕмӕ йӕ цытӕ сарӕзта, уыдӕттӕ фыста. Стӕй ма дзы иу уат скодтой иу къласы. Кълас дӕр нӕ, фӕлӕ афтӕ иу уат схицӕн кодтой ӕмӕ дзы скодтой Давидӕн музей. Ӕмӕ уый диссаг у, уыдон уыйбӕрц ӕрмӕг кӕм ӕрӕмбырд кодтой, куыдӕй ацыди хӕстмӕ, кӕм службӕ кодта, кӕм цы хӕрзиуджытӕ йын и, кӕм сӕ райста. Уыцы ӕддӕ приказтӕ дӕр кӕцӕйдӕр архивтӕй систой. Куыдӕй, куыд ын лӕвӕрдтой хӕрзиуджытӕ, уыдон. Ӕмӕ йӕ диссаг цы уыди, скъоладзаутӕ, чызджытӕ ӕмӕ иу лӕппу нӕ, иу дӕсгай, дыууадӕсгай азтӕ сыл цыди. Мӕ афтӕ лӕууыдысты, мах куы бацыдыстӕм, ӕнхъӕлмӕ нӕм кастысты. Ӕмӕ афтӕ указкӕимӕ ӕмӕ амонынц, дзурынц, куыд уыди, хӕст куыд райдыдта, Керчы цы хабӕрттӕ уыд, уыдӕттӕ дзурынц. Ӕмӕ чызг Керол 12 азӕй фылдӕр нӕ зыдаид. Мӕ мӕгуыр йӕ цӕссыг ӕркалди, ой, ма ахъуыды кӕнут. Ӕртӕккӕ мӕнӕ ас адӕм дӕр уыйбӕрц не мбарынц, хӕс цы у, уый. Уый сывӕллон чиныджы йеддӕмӕ нӕ бакаст, ме цӕссыг ӕркалд. Ӕмӕ нӕ махӕн дӕр нӕ зӕрдӕтӕ суынгӕг сты. Немӕ ма уыди Дойатӕй кӕстӕртӕ дӕр, кӕсыс. Ӕмӕ уыдонмӕ бакаст ӕмӕ уыдон дӕр хъӕрӕй улӕфын дӕр нал уӕндыдысты. Мӕросы цӕссыг. Адон мӕнӕ бахатыр кӕн, Трампакстӕ ӕмӕ Меркельтӕ ӕмӕ макъаронтӕ сты, хӕрӕджы дымджытӕ сты. Уыдон ӕмбырдӕй хос цӕссыджы аргъ не сты. Мӕ Путин кӕддӕр раст загъта мӕнӕ раджы, хӕцӕнгарз, дам, сӕм чи зоны фӕзындзӕн. Фӕлӕ, дам, ахӕм адӕм та кӕм ссардзысты? Никуы, стӕй никӕд. Куыд диссаг у, цӕгдӕр чидӕртӕ зӕгъдзысты, скъола схонын кӕйдӕр ном цас дзы уыйбӕрц диссагӕй нӕ, фӕлӕ мӕнӕ Сергей цӕй тыххӕй радзырдта, йӕ фыццаг дӕнцӕг дӕр, йӕ дыккаг дӕр, ома сывӕллӕтты удтӕм куыд хъары, мӕнӕ уыцы ацӕргӕ сылгоймаджы дӕнцӕг дӕр ӕй хорз ӕрхаста. Кӕд ӕмӕ кӕд фӕци скъола, фӕлӕ ма уӕддӕр уыцы Алы аз дӕр, алы аз дӕр дам бацӕуын у. Стӕй Таймураз уымӕй размӕ дзырдта, уый дам адӕймаг йӕхӕдӕг куы нӕ фена, цы кад дзы кӕн, стӕй ӕнӕуи цы кад кӕнынц Давидӕн дӕр, стӕй хӕсты кад, хӕстӕн дӕр нӕ, хӕсты хъайтартӕн. Йӕхӕдӕг дӕхӕдӕг дам куы нӕ фенай, дам дӕ уырнгӕ дӕр нӕ бакӕндзӕн, фӕлӕ уӕддӕр гыццыл ма радзур, уӕд Таймураз, цавӕр мадзӕлттӕ арӕзт цыд Уе рбацыдимӕ уыл куыд сымбӕлдысты Керчы? Цӕра, бамбӕрстон, цӕрӕнбон бирӕ уыд. Разагътай, мӕнӕ уыдон лӕг йӕхӕдӕг куы нӕ фена, йе махмӕ нӕ ацыдыстӕм, мах бирӕ фӕбахъав-бахъав кодтам. Ӕвӕццӕгӕн нын махӕн дӕр кӕмдӕр растдӕр нӕ уыди, раздӕр куы нӕ ацыдыстӕм, куы нӕ бабӕрӕг кодтам. Ау, дӕлӕ нӕ зианы ном, дӕлӕ диссаджы хабӕрттӕ дзы куы и. Ме автор бамбырд кодтам Дойатӕм, ӕнтыдыстӕм уырдӕм ӕмӕ йӕ нал кӕндзынӕн повторять ныхӕстӕ. Хорз нӕ федтой уым. Стӕй нӕ уырдыгӕй уӕд акодтой Давидты памятникмӕ бацыдыстӕм. Ме сыгъдӕг дарынц, уым диссаг, уым ӕм зианы хабӕртты мидӕг ӕмӕ ма иуылдӕр уым тугӕйдзаг у, тугӕйдзаг иуылдӕр. Ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр ахӕм пострадавший ран Цы сӕ федтам диссӕгтӕ? Немыц сӕ куыд кольцомӕ сӕ куыд райстой? Кӕнӕ моремӕ хъуамӕ цӕуа ӕмӕ уым амӕла, кӕнӕ та хъуамӕ сӕхимидӕг хъуамӕ уым фесӕфа. Мӕнӕ ахӕм рамӕ бакодтой, уый хъуамӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы адӕймаг дӕр фена, Ерос хабар мах кӕй федтам, уый. Даже иу цыппар-фондз боны мын Сергей куыд загъта, лӕг фынӕй дӕр нӕ кодта. Аджимушкай нӕ, Аджимушкай каменолом зӕгъгӕ, уордӕмӕ кодтой, сылгоймаг нын немӕ радтой. Мӕн уыцы сылгоймаг уыцы радзырдта, цы сӕ куыстой уыцы немыц, уыцы адӕмӕн. Ӕнӕ донӕй, ӕнӕ ницӕмӕй. Ермадзы удыгасӕй чи баззади, уыдон та, дам, фӕстагмӕ газ ауагътой. Ердӕм ахӕм хабар, дам, дзы уыдис, ӕмӕ цӕмӕй литр сӕ къухы дон бафта, мӕ дзы афтӕ мӕнӕ вилоскӕтӕ кӕй хонынц, ме уӕлӕмӕ ссыдысты чидӕртӕ сӕдӕйӕ, мӕ ма дзы иу дыууӕ ӕртӕйы хастой литр дон. Иннӕтӕ-иу, ну, цагътой сӕ-иу, мӕ дам-иу афтӕ рауади мӕ литр донӕн иу ведра тугӕй ӕлхӕдтой афтӕ. Бирӕ диссаджы хабӕрттӕ. Стӕй ма нӕ уырдыгӕй скодтой вӕййы сӕм алы аз дӕр ахӕм гора Митридат. Мӕн уырдӕм бакодтой, ӕмӕ уым мах цы диссӕгтӕ федтам, уыцы адӕмӕн цытӕ куыстой. Мӕнӕ хӕстмӕ бахаудтам, хӕстмӕ. Хӕстмӕ нӕ настоящий немыцы формӕтӕ, сывӕллӕттӕ куыд мардтой, уыцы диссӕгтӕ ӕмӕ сӕ иу дӕр ныццагътой уыцы адӕмы. Уый вообще дӕр диссаджы хабар. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, уыдон зонын дӕр сӕ хъӕуы, се сӕ кӕстӕртӕн дӕр дзурын хъӕуы. Мах не мӕртӕ кӕстӕр акодтам, мах фӕндаг бакъӕртт кодтам. Ер дарддӕр уыдон дӕр ӕвӕццӕгӕн цӕудзысты. Тынг хорз немӕ нӕ тырысаимӕ куыддӕриддӕр ӕмбӕлди, афтӕ. Уӕ балц куыд равдыста, афтӕмӕй тынг ахсджиаг хъуыддаг у, нӕ? Тынг, тынг. Барис дӕр ма дзырдта мӕ размӕ. Кӕмдӕр ма Уый тыххӕй дӕр ма мӕ Керчмӕ Дзӕуджыхъӕуы побратимтӕ кӕй сты ӕфсымӕрон сахартӕ, уый тыххӕй кӕмдӕр уыдонӕн дӕр ӕхсызгон уыди мӕ Барис куыд дзырдта, афтӕ дӕр ма сӕм фӕкасти мӕ официалон делегаци ӕрбацыди ӕмӕ уый тыххӕй дӕр радзур. Афтӕ рауади. Мах не рвады фӕдыл азыстӕм, фӕлӕ уайгӕ афтӕ ракодта ӕмӕ Ирыстонӕй цыма сӕрмагонд делегацийы ныццыдыстӕм. Дыууӕ плюсы дзы рауади, афтӕ зӕгъӕн ис. Мӕнӕ тынг бабуц кодтой, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Ермана Сергеев загъта, сӕ министр образования Виктор Дахин йӕ мыггаг. Ой, стӕй мӕнӕ скъолайы директор Олег йӕ мыггагмӕ ферох. Мӕнӕ тынг сбуц кодтой. Мӕ куы рцыдыстӕм, паромӕй куы рахсӕм, уӕд нын бахӕрын кодтой. Скъолайы уым фынгтӕ сӕвӕрдтой, афтӕ сӕм цы скъолайы. Стӕй нӕ уырдыгӕй акодтой центр, горӕты центрмӕ. Уым уыди вечнягон кӕй хонцой, мӕ дзы дидинджытӕ сӕвӕрдтам. Уым бирӕ адӕм дзы уыди. Мерой мӕнӕ ӕфсымӕрдзинад чи загъта, Керчен уый Смоленск, Новороссийск, Дзӕуджыхъӕу. Уыдон мӕнӕ ну, телевизоры сӕ фендзыстут, ӕхӕдӕг сын ист план кӕныстут, уым сӕрмагондӕй объявить скодтой, что мӕнӕ Ирыстоны ӕрцыдысты делегаци. О, ӕфсымӕрдзинад загътам, зӕгъгӕ, мӕнӕ уыдон уазджыты ӕрцыд. Мӕ парад дӕр уыдысты, уым дӕр фыццаг рӕнхъыты нӕ сбадын кодтой. Мӕнӕ Таймураз загъта, уыцы къӕдзӕхыл уыцы театр фенд диссаг уыди. Ӕз ма йӕ хъайтардзинад тыххӕй зӕгъдзынӕн, уымӕй куыд дзырдтой. Мӕ ӕхсӕз фӕлӕ уый амардта 12 снайперы Керчы мидӕг. Нӕ? Мӕ уыцы рӕстӕг лӕвӕрдтой 500 000 рейхсмарок йӕ сӕрыл. Цуаныл кодтой. Ернемыс цӕттӕ ссыдысты ардӕм, нӕ? Сӕ снайперты дӕр уже уливи профессионалтӕй там мӕ сын ахӕм митӕ бакодта мӕ снайперӕй ничи амардта. Йӕ цур мин ӕрхауди. Минометный обстрел, ме цур минӕмӕ хомӕй фӕмарди. 43 азы. Ӕндӕр ма йын уыдысты 247. Уыдон сты салдӕттӕ дзы нӕ уыди. Фыццаг, фӕлӕ афицертӕ, пулеметный точкӕтӕ, дзоттӕ, мӕнӕ снайпертӕ 12 сӕ амардта, хъуыды кӕнут. Рӕстӕг нын бирӕ нал и, ма кӕронбӕттӕны мӕ фӕнды, цӕмӕй уал чидӕр зӕгъа, Цас ахсджиаг уӕм кӕсынц ахӕм балцтӕ ӕмӕ дарддӕр сӕ фидар кӕнын хъӕуы тыххӕй мӕхӕдӕг дӕр дзырдтат, ацы балц уыди фыццаг бирӕ-бирӕ ӕзты дӕргъы нӕ, уӕхӕдӕг дӕр раздӕр бирӕ хъавыдыстут. Мӕ хъӕуы афтӕ сфидар кӕнын, мӕнӕ ӕрдӕбон Таймураз дӕр загъта, цӕмӕй дам ӕй кӕстӕртӕм афтӕ фӕндаг алӕгӕрстам. Цӕгдӕр тынг ахсджиаг у ацы хъуыддаг, цӕмӕй дарддӕр дӕр афтӕ кӕрӕдзиимӕ цӕуӕм кӕрӕдзийӕн кад кӕнӕм. Тынг ахсджиаг хъуыддаг у, тынг. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ Таймураз куыд загъта, нӕ кӕстӕртӕ чи сты, уыдон, ӕз уын зӕгъын, бауырнӕд, фӕстӕмӕ куы цыдыстӕм, уӕддӕр сӕ дзыхӕй кӕстӕртӕ куыд вӕййынц, ратӕх-батӕх мын афтӕ сабыр бадтысты, сӕхи мидӕгӕй ӕд кодтой. Мӕнӕ рдӕбон цы чызджы кой ракодтон, кӕд сӕ сыг кӕмӕн ӕркалд, уӕд мӕныл гыццыл нӕ цӕуы азтӕ ӕмӕ Мӕнӕ урсагау цы зарӕг и, праздник со слезами на глазах, зӕгъгӕ, уый куыннӕ ӕмбӕрстон, цы у уый. Фӕлӕ уӕд чызг куы федтон, уӕд мӕ удӕй йӕ бамбӕрстон мӕ зӕрдӕ. Ирон ахӕм цыдтытӕ мӕ кӕстӕртӕ куы кӕной, уӕд мӕнӕ урсагау патриоттӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ уырдыгӕй схъомыл вӕййы. Мӕ ӕнӕмӕнгӕй цыдтӕ Херацыды размӕ Джызӕлӕй ацыдис 1965 азы ахӕм делегаци сывӕллӕттӕ аластой. Фодермӕ уым ничи уыди. Ну, чидӕртӕ ма уым уыди мӕ бауадысты. Сӕрмагондӕй нӕ, мӕнӕ афтӕ фӕцӕуынц кӕмдӕр ма. Фӕлӕ сӕрмагонд делегаци уӕд фосы аз уыдис. Ермах аздыстӕм, мах дӕр нӕхи фӕнды аздыстӕм, фӕлӕ афтӕ рауад, цыма делегаци арвыста. Дзырдтай кӕм уыд, Ерджызӕлӕй ацыдыстӕм, зӕгъгӕ, мӕнӕ нӕ республикӕйы номӕй мах нӕ республикӕ ницӕмӕй фӕчъизи кодтам, нах не гъдау скодтам, цы нын ӕмбӕлди скъоламӕ, уый бахастам, компьютер сын подарить кодтам, мӕнӕ республикӕйы номӕй, мыггаджы номӕй, куы загътаиккам, мӕнӕ Джызӕлы стӕм мах, зӕгъгӕ, уӕд мах Джызӕл чи зоны, фӕлӕ нӕ республикӕйы номӕй. Стӕй кӕстӕртӕ кодтам, уадз ӕмӕ ахуыр кӕной, зоной. Ермадзы ахӕм ныхас дӕр мӕ бафтауын фӕнды Мамсуров мӕнӕ герой чи хъайтар. Хъайтар. Хой цыртдзӕвӕны дӕр уыдыстӕм, дыууӕ кӕрдзин ахӕлар кодтам, куыд вӕййы ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. О, мӕ Магеры фарсмӕ ис мӕнӕ братский могила кӕй хонсны. Мӕ рзылдыстӕм, уже рухсаг загъта мӕ дзы уыдис 15 ирон лӕппуйы хомныгӕд. Ӕрзонын дӕр загътам сын бӕлвырд ирон ӕгъдаумӕ Загътам ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Мӕ куыд зӕгъут, афтӕмӕй ныртӕккӕ хид байгом, йе рынцондӕр уыдзӕнис. Хид байгом и уже бирӕ ӕнцондӕр у цӕуын. Мӕ куы нӕ кӕнӕм Паромы дӕ очереды лӕууын хъӕуы, ракӕ-бакӕ, регистрацитӕ дӕр, том та прямо сӕфтаймӕ хом балӕудты. Мӕ сӕ мах дӕр рахуыдтам ацы лӕппуты, сӕ министры, скъолайы директор мӕнӕ каникултӕ нӕ уыдзӕн, ӕмӕ сӕ рахуыдтам, табуафси рацӕут нӕмӕ, ам дӕр фенут хабӕрттӕ. Стӕй сын равдыстам, сӕм интернеты ис памятник, ӕмӕ нӕ Джызӕл кӕй сӕвӕрдтам, Давид. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд, Дзебысаты Майрӕм уый фӕрцы уыцы памятник афтӕ рауади. Стӕй ма зӕгъдзынӕн бузныг дӕлӕ Барахъты Вовӕйӕн. Ахболат фырт, хой нал аласта. Йӕ автобусӕй нал аласта, фӕстӕмӕ дӕр сласта Аслан Кокайты лӕппуйӕн напарник йемӕ. Уӕлдай бузныг сын зӕгъӕм Дойаты номӕй. Стӕй телекомпанийы номӕй, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны цӕрджыты номӕй уый тыххӕй ӕмӕ ӕцӕгдӕр Ирыстоны цӕсгом равдыстат. Ирыстоны цӕсгом мах зӕгъын нӕ кодтам. Бузныг ын зӕгъын, ахӕм ахсджиаг балцы тыххӕй, уый тыххӕй мӕм гӕсгӕ тынг хорз хъуыддаг у. Сергей, Борис, Таймураз, стыр бузныг уын, нӕ эфир рӕстӕг хъыгагӕн кӕронмӕ ӕрхӕццӕ и, фӕлӕ ӕнӕмӕнг цы сарӕзтат, уый дарддӕр дӕр хъуамӕ йӕ талатӕ уадза.